Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang dituliskan oleh Syekh Al-Ustaz Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti, yang mana acara ini adalah diterbitkan oleh Al-Ustaz Al-Fadil Syafiq Zulkifli, dan kita sampai kepada siri yang ke-74, yaitu berkaitan dengan Fathu Makkah, yaitu pembukaan atau pembebasan kota Mekah. Seperti biasa, kita akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mengharap agar supaya Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan minda kita untuk memahami sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga meneladani akan sirah beliau. Sesungguhnya tanda kecintaan kepada Allah adalah meneladani dan mengikuti akan sirah serta akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan wahai Muhammad, wahai Rasulullah, jika benar kamu cinta kepada Allah, mengaku cinta kepada Allah, ikut kepada aku, tentunya mengikut kepada aku, yakni Rasulullah, melalui sirahnya, akhlaknya, yuhibbukumullah, Allah akan sayang kepada kamu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang benar mencintai, menyayangi kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk mendapatkan kecintaan daripada Allah setelah kita mengaku cinta kepada Allah adalah dengan mengikuti junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala dan memberikan keupayaan dan semangat untuk meneladani akhlak dan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Fathu Makkah adalah atau pembebasan kota Makkah adalah merupakan satu peristiwa agung yang berlaku di bulan yang agung. Fathu Makkah ini adalah berlaku di bulan Ramadan al-Mubarak, dan ini adalah merupakan pencapaian yang luar biasa disebabkan oleh karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjaya untuk membebaskan kota Mekah yang merupakan kota suci pertama yang ada di atas muka bumi ini, yang dinodai oleh kaum jahiliyah dengan pelbagai perbuatan-perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dikembalikan kesucian, kemurnian, kebersihan kota Mekah daripada sembahan-sembahan selain Allah Subhanahu wa taala pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kota Mekah ini adalah merupakan kota suci pertama, dan dinisbahkan kota itu adalah kotanya Allah Subhanahu wa taala, dan Allah pun bersumpah demi kota Mekah, la uqsimu bihadzal balad, yakni saya bersumpah demi kota ini, yakni kota Mekah. Sehingga kalau seseorang itu datang ke kota Mekah, memasuki kota Mekah, maka di antara doa yang dibaca untuk masuk kota Mekah adalah dengan mengatakan hadzal balada baladuk, ya Allah, ini negeri adalah negeri engkau, wal amna amnuk, ini negeri keamanan, negeri yang aman dan datang keamanan itu daripada engkau. Yani dinisbahkan negeri Mekah, kota Mekah itu adalah negerinya Allah Subhanahu wa taala, dan baginda pun ketika keluar daripada kota Mekah pernah berkata kepada kota Mekah sambil menatap dengan wajah yang sayu pada waktu itu, keluar daripada kota Mekah mengatakan, wallahi ya Mekah, demi Allah wahai Mekah, la anti ahabbul bilad,
engkau adalah merupakan negeri yang amat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan tentunya dicintai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laula anna qaumuka akhrajuni ma kharajtu. Kalau bukan oleh karena kaum kamu, yakni wahai Mekah, ini penghuni penduduk kota Mekah itu mengusir aku, kata Rasulullah, aku takkan keluar daripada engkau. Demikian ungkapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap kota Mekah ketika beliau keluar daripada kota Mekah. Dan di dalam Al-Qur'anul Karim pernah juga disentuh nama Mekah dengan Bakkah. Kalau Makkah dengan mim, Bakkah dengan ba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan. Inna awwala baitin, sesungguhnya rumah pertama, wudi'a lin-nas, yang diletakkan untuk manusia, lalladzi bi Bakkah, yaitu yang berada di Bakkah. Ada pelbagai penafsiran apa maksud daripada Bakkah di situ. Yang pertama adalah menafsirkan Bakkah itu adalah tapak daripada Ka'bah itu. Tapak di benanya Ka'bah itu namanya adalah Bakkah. Sementara tafsiran yang kedua adalah Bakkah itu adalah Makkah, yakni kota Makkah secara keseluruhan. Dan ini adalah berbagai penafsiran berkenaan dengan makna Bakkah. Intinya adalah kota Mekah itu adalah merupakan kota yang suci dan kota yang disebut berkali-kali oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Terkadang disebutkan dengan nama Ummul Qura dan juga Bakkah serta Al-Balad dan lain sebagainya. Fathu Makkah ini atau pembebasan kota Mekah adalah mengembalikan asal kota ini diadakan ataupun menjadi kota yang mana wujudnya kota Mekah adalah bermula daripada penduduk pertama di kota itu adalah seorang yang beriman kepada Allah, mukmin dan mukminah, yaitu Nabi Ismail dan juga Siti Hajar, yang diletakkan sebagai satu sebab oleh Nabi Ibrahim di situ setelah disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dengan adanya dua orang yang beriman ini adalah menjadilah kawasan itu dengan berlalunya waktu dan zaman menjadi sebuah bandar dan kota yang dinamakan Makkah ataupun Bakkah. Sidang pendengar Radio Ikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Berlakunya pembebasan kota Mekah ini pada tahun ke-8, tepatnya pada bulan Ramadan. Setelah hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mempunyai sebab musabab yang berlaku kenapa kota Mekah ditaklukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun baginda Rasulullah memang mempunyai rencana untuk mengembalikan kesucian kota Mekah itu, tapi pada masa yang sama baginda tidak mahu menyalahi atau baginda bersabar menunggu waktu yang sesuai akan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala dan keizinan daripadanya bila kota Mekah ini akan jatuh ke tangan kaum muslimin setelah Allah Subhanahu wa taala berfirman dan memberitahukan kepada baginda Rasulullah akan berlakunya pembebasan kota Mekah dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna fatahna laka fatham mubina." Inna fatahna, kami Allah akan membukakan untuk engkau wahai Rasulullah fatham mubina, yakni kemenangan, pembebasan yang jelas dan benar. Ayat ini diturunkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah jauh sebelum beberapa tahun sebelum berlakunya pembebasan kota Mekah, yaitu tepatnya setelah baginda selesai daripada Sulhul Hudaybiyah, perdamaian Hudaybiyah, tepatnya pada tahun ke-6 daripada hijrahnya Nabi SAW, turun ayat itu memberitahukan kalau kota Mekah akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan janji yang benar. Akan tetapi bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala,
memantapkan, memaksimumkan keyakinan akan kebenaran janji Allah tanpa kita menentukan bila janji Allah itu akan datang atau akan ditepati oleh Allah Subhanahu wa taala, karena Allah tidak boleh dipersoal akan apa yang diperbuat oleh Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi kita menunggu bila Allah akan tunaikan janjinya di waktu, di masa yang sesuai menurut Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang yakin akan perkara itu akan datang, maka diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala atau ditunaikan janji itu 2 tahun setelah turunnya ayat tersebut, yaitu pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah menjadikan sebab kenapa kota Mekah itu dapat ditaklukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan kalau demikian kita dapat melihat daripada apa yang saya jelaskan sebentar tadi, pembebasan kota Mekah adalah sebagai menepati janji Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah dan juga kepada kaum muslimin, akan dibukanya kota Mekah dan akan diizinkan kaum muslimin untuk memasuki kota Mekah dalam keadaan mencukur rambutnya dan juga ataupun memendekkan rambutnya, yaitu setelah melakukan haji ataupun umrah, seseorang itu akan mencukur rambut ataupun memendekkan rambutnya. Demikian saya ingat dan saya rasa sidang pendengar radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala masih ingat lagi akan peristiwa perdamaian Hudaybiyah, di mana kaum muslimin yang dihalang untuk memasuki kota Mekah ketika mereka memakai ihram untuk umrah, dan kaum muslimin kembali ke kota Madinah pada ketika itu sebelum mereka sampai ke kota Mekah dan tidak diizinkan untuk memasuki kota Mekah, yang mana perkara itu adalah mengganggu ataupun menjadikan kekecewaan kepada kaum muslimin, khususnya kaum muhajirin yang amat merindukan kepada kota Mekah. Maka mereka bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, bukankah engkau berjanji kalau kami akan datang ke kota Mekah dalam keadaan mencukur habis rambut ataupun memendekkan?" Kata baginda Rasulullah SAW, "Ya, itulah yang aku lihat." Yakni Nabi bermimpi melihat masuk di kota Mekah dalam keadaan mencukur dan memendekkan rambutnya. Maka mereka kaum muslimin bertanya, "Lalu sekarang kenapa tidak dapat masuk?" Kata Nabi, "Adakah aku berjanji kepada kamu kalau kita akan masuk ke kota Mekah dalam keadaan mencukur ataupun memendekkan rambut tahun ini mesti juga tahun ini?" Mereka menjawab, "Tidak." Nabi menjawab, "Kalau begitu kamu semua pasti akan masuk ke kota Mekah dalam keadaan mencukur dan memendekkan rambut." Yakni pasti akan masuk. Tapi bila, biarkan Allah yang menentukan bila layak mereka masuk ke kota Mekah dalam keadaan mencukur ataupun memendekkan rambutnya. Hikmah daripada apa yang berlaku pada ketika itu adalah perjanjian damai Hudaybiyah itu, yang berjanji berdamai selama 10 tahun untuk tidak melakukan peperangan, dimanfaatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyebarkan dakwahnya tanpa menghabiskan dan menyibukkan masa untuk berperang melawan orang Quraisy. Maka digantikan peluang damai untuk tidak berperang dengan orang Quraisy untuk menyebarkan dakwah ke semarata tempat, sehingga dalam 2 tahun, sidang pendengar radio IKIM dirahmati Allah, dalam 2 tahun jumlah bilangan kaum muslimin yang memeluk kepada agama Islam pada waktu itu, 2 tahun itu adalah jumlah bilangan yang berlipat kali ganda berbandingkan perjalanan dakwah yang sudah berbelas tahun dilangsungkan oleh Rasulullah, disebabkan masa demi semasa baginda adalah diancam dengan peperangan demi peperangan melawan kepada kaum musyrikin Quraisy. Tapi kali ini adalah terbuka pintu yang selebar-lebarnya untuk berdakwah, sehingga sebab juga berlakunya kota Mekah ini dibuka dan jatuh kepada tangan kaum muslimin,
jumlah bilangan umat Islam yang ikut bersama dengan Rasulullah pada waktu itu dalam pembebasan kota Mekah, jumlah bilangan yang tidak pernah terlintas di mata dan pandangan dalam fikiran orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu, kalau baginda akan datang dengan membawa sejumlah kekuatan yang besar yang tidak dibayangkan oleh mereka. Daripada mana jumlah bilangan semua itu datang bersama dengan Rasulullah untuk membebaskan kota Mekah? Daripada hasil 2 tahun itu yang pada Sulhul Hudaybiyah Nabi tak diizinkan masuk dan berlakulah perdamaian, dengan sebab Nabi tak boleh masuk kota Mekah untuk umrah pada Sulhul Hudaybiyah tahun ke-6 itu, berlakulah perdamaian. Perdamaian itu dimanfaatkan untuk berdakwah. Dakwah Nabi mendatangkan ramai orang memeluk kepada agama Islam. Ramainya orang memeluk kepada agama Islam satu kekuatan kepada Islam, sehingga ini adalah menyebabkan satu faidah, daripada sebab Nabi tidak dibenarkan memasuki kota Mekah, yang pada waktu itu kalau Nabi masuk kota Mekah pada tahun ke-6, jumlahnya sikit kaum muslimin pada waktu itu. 2 tahun kemudian adalah berpuluh ribu kaum muslimin datang bersama dengan Rasulullah, bukan hanya untuk umrah, akan tetapi juga adalah untuk menaklukkan dan mengambil alih kesucian kota Mekah di tangan kaum muslimin, disebabkan oleh kerana perasaan ridha dan yakin akan janji Allah Subhanahu wa taala, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak sekali-kali akan mengingkari janji Allah Subhanahu wa taala. Demikian beberapa kupasan berkenaan dengan janji Allah yang akan membukakan kota Mekah untuk Nabi Muhammad dan juga untuk kaum al-muslimin. Sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab berlakunya pembebasan kota Mekah ini adalah disebabkan oleh kerana adanya perselisihan yang terjadi antara satu kabilah yang dinamakan kabilah Banu Bakar mempunyai perselisihan dengan satu kabilah lain yang bernama Khuza'ah. Kedua-dua kabilah ini adalah dua kabilah yang tidak beriman kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Hanya saja kabilah Khuza'ah mempunyai hubungan damai dengan Rasulullah SAW untuk saling membantu bila mana ada yang berusaha untuk menyakiti ataupun menodai atau membunuh kepada yang lain. Sementara Bani Bakar mempunyai hubungan tolong-menolong dengan orang-orang Quraisy. Jadi Khuza'ah bersatu dengan Rasulullah. Bani Bakar mempunyai hubungan dengan Quraisy. Ketika Bani Bakar dan juga Khuza'ah ini ada permasalahan satu dengan yang lain, maka Bani Bakar yang ada hubungan perjanjian saling tolong-menolong dengan orang-orang Quraisy meminta bantuan daripada orang-orang Quraisy agar supaya membantu Bani Bakar untuk membunuh kepada beberapa orang yang ada di Bani Khuza'ah. Bangsa Quraisy pada waktu itu menyadari kalau mereka membantu Bani Bakar membunuh kepada Khuza'ah, beliau menyadari akibat yang akan ditanggung oleh orang Quraisy kalau berita ini terungkap kepada Rasulullah. Rasulullah akan membantu Khuza'ah untuk menyerang kepada Quraisy. Mereka sedar akan perkara demikian. Karena itu dalam merupakan satu perjanjian yang memang sudah difahami dan disepakati oleh mereka semua. Bani Bakar, Bani Khuza'ah, termasuk Quraisy dan juga kaum muslimin. Maka pada ketika itu orang-orang Quraisy untuk memenuhi permintaan Bani Bakar membunuh kepada Khuza'ah yang ada hubungan baik dengan Rasulullah SAW. Orang-orang Quraisy pada waktu itu adalah mutanaqibin, yakni menutup wajah mereka atau menyembunyikan identiti mereka untuk tidak dapat dikenali oleh Bani Khuza'ah bahwasanya
mereka adalah terlibat bersama dengan Bani Bakar untuk membunuh kepada beberapa orang di kalangan Bani Khuza'ah, yang mereka kalau terbuka identitinya akan menyebabkan orang-orang Quraisy akan diserang oleh Nabi Muhammad SAW atau oleh kaum muslimin. Maka pada waktu itu mereka orang-orang Quraisy yang menghantarkan bantuan kepada Bani Bakar, di antara mereka ikut bersama adalah Safwan bin Umayyah, Huwaitib ibn Abdul Uzza, dan juga Mukris ibn Hafs, dan beberapa pembesar-pembesar Quraisy juga yang ikut bersama dengan Bani Bakar untuk membunuh kepada beberapa orang daripada Bani Khuza'ah secara senyap-senyap. yakni mereka datang dalam keadaan waktu malam, sementara Bani Khuza'ah sedang berada dalam keadaan tidur lena. Maka mereka golongan orang-orang Bani Bakar dan Quraisy ini masuk ke perkampungan Bani Khuza'ah dan membunuh lebih kurang 20 lelaki Bani Khuza'ah, yang pada waktu itu Bani Khuza'ah pada akhirnya dapat mengenali identiti mereka orang-orang yang datang membunuh kepada 20 orang daripada Khuza'ah, didapati kalau di antara mereka adalah orang-orang Quraisy. Maka ketika disedari dan dikenal pasti mereka yang datang membunuh 20 orang daripada Khuza'ah itu adalah daripada orang gabungan Bani Bakar dan orang-orang Quraisy, maka salah seorang daripada Khuza'ah ini bernama Amr ibn Salim al-Khuza'i datang bersama 40 orang yang lain menunggangi kuda, datang menuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memberitahukan apa yang dilakukan oleh Quraisy kepada Bani Khuza'ah, dan Bani Khuza'ah menuntut kepada Rasulullah untuk memenuhi janji di dalam membantu, tolong-menolong dalam perkara-perkara yang sudah disepakati antara mereka. Maka baginda Rasulullah SAW menarik ridaknya, yakni menarik serbannya atau kain selendangnya, mengatakan, La nusirtu in lam ansur Bani Ka'ab. Mengatakan demikian, saya tidak akan mendapat pertolongan kalau saya tidak menolong kepada Bani Ka'ab, yakni al-Khuza'i daripada Bani Khuza'ah. Maka baginda Rasulullah SAW mengatakan, saya akan tolong sebagaimana saya menolong kepada diri saya sendiri. Maka baginda Rasulullah menyediakan tentera. Pada waktu itu Abu Sufyan dan beberapa kaum Quraisy mendengar kalau Rasulullah SAW sedang menyiapkan tenteranya untuk menuntut balas akan perbuatan orang-orang Quraisy yang berkhianat kepada Rasulullah SAW dengan membantu kepada Bani Bakar membunuh kepada Bani Khuza'ah yang mempunyai hubungan baik dengan Rasulullah SAW. Maka Abu Sufyan pada waktu itu menyesali akan perbuatan beberapa orang Quraisy itu. Maka Abu Sufyan sebelum Rasulullah bertolak daripada Madinah ke kota Mekah untuk mengambil satu tindakan balas, Abu Sufyan terlebih dahulu berangkat dan keluar daripada kota Mekah ke kota Madinah untuk berusaha memujuk kepada Rasulullah SAW menggagalkan ataupun kembali tidak keluar daripada kota Madinah untuk menaklukkan kota Mekah, merayu demikian kepada Rasulullah SAW dan ingin memperbaharui perjanjian damai yang sedang terjadi atau yang sedang disepakati antara Quraisy dengan Rasulullah SAW. Maka hasrat Abu Sufyan yang ingin memanipulasi perjanjian itu dengan Rasulullah SAW tidak berjaya. Setiap kali Abu Sufyan yang pada waktu itu belum lagi memeluk kepada agama Islam, setiap kali datang menatap kepada Rasulullah untuk berbicara, Nabi memalingkan wajahnya dan tidak memandang ataupun menjawab kepada apa yang diperkatakan oleh Abu Sufyan. Maka Abu Sufyan hampa untuk berbicara dengan Rasulullah oleh kerana tidak dipandang dan tidak dilayan, bahkan tidak dijawab oleh Nabi kerana melakukan pengkhianatan akan perjanjian yang sudah terjadi antara Rasulullah dengan kaum musyrikin Quraisy. Pada ketika itu, sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Abu Sufyan datang kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu warda agar supaya menjadi orang tengah perantara
untuk menyampaikan hasrat Abu Sufyan itu kepada Rasulullah dan merayu agar supaya Rasulullah tidak menghukum kepada orang-orang Quraisy. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Ma ana bifa'il." Saya tak akan melakukan apa yang kamu minta kepada aku untuk bercakap kepada Rasulullah. Maka Abu Sufyan datang kepada Sayyidina Umar bin Khattab, mengatakan hal yang sama, meminta kepada Sayyidina Umar untuk bercakap kepada Rasulullah. Kata Sayyidina Umar mengatakan, "Ana ashfa'u lakum ila Rasulillah?" Adakah saya nak jadikan diri saya sebab syafaat untuk kamu kepada Rasulullah? yakni satu soalan yang penuh dengan kehairanan. Yakni mana mungkin saya akan berbuat begitu untuk kamu? Fawallahi, kata-kata Sayyidina Umar mengatakan, demi Allah, lau lam ajid illa dzarrah lajahadtukum bihi. Kalau saya tak jumpa kecuali adzar, yakni adzar ini diartikan debu kecil ataupun semut yang kecil. Kalaupun saya tak ada senjata kecuali itu, adzar, debu kecil ataupun semut yang kecil, saya akan gunakan untuk berjihad memerangi kepada kamu. Demikian kata Sayyidina Umar kepada Abu Sufyan. Maka Abu Sufyan hampa kedatangannya ke kota Madinah dan kembali ke kota Mekah, tiada membawa apa-apa faedah daripada rayuannya serta harapannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyediakan tentera yang begitu hebat dan besar, dan baginda berpesan kepada kaum muslimin untuk tidak mewar-warkan, memaklumkan pergerakan Rasulullah SAW untuk menuju ke kota Mekah ini kepada sesiapapun juga, yakni ingin membuat satu kejutan kepada kaum musyrikin akan jumlah bilangan kaum muslimin yang dibawa bersama dengan Rasulullah ke kota Mekah pada waktu itu, untuk menjatuhkan hukuman kepada mereka yang berkhianat akan perjanjian damai yang sudah terjalin antara Rasulullah dengan kaum musyrikin Quraisy pada waktu itu. Maka kaum muslimin pun mematuhi langkah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka menyembunyikan perkara ini daripada diketahui oleh kaum musyrikin Quraisy. Ada beberapa perkara yang berlaku di dalam persiapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menyediakan tentera yang begitu ramai untuk dibawa bersama dengan Rasulullah ke kota Mekah, yaitu seorang bernama Hatib bin Abi Balta'ah yang menulis surat dan memberitahukan dalam surat itu akan rancangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memasuki kota Mekah dengan sejumlah tentera yang begitu besar dan ingin menaklukkan kota Mekah. Surat itu diserahkan oleh Hatib bin Abi Balta'ah, yaitu merupakan salah seorang sahabat Nabi, dititipkan kepada seorang wanita yang diberi duit untuk membawa surat ini ke Mekah dan diserahkan kepada orang Quraisy di sana. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat tahu berita itu daripada Jibril alaihissalam. Maka baginda Rasulullah menyuruh Sayyidina Ali dan juga Zubair ibn al-Awwam dan juga Al-Miqdad ibn al-Aswad untuk datang ke sebuah kawasan yang dinamakan Raudhatu Khah atau Raudhatu Khakh. Itu nama sebuah tempat yang disitulah kamu, wahai Ali, wahai Zubair, wahai Al-Miqdad, akan berjumpa dengan seorang perempuan yang membawa surat daripada Hatib bin Abi Balta'ah. Sayyidina Ali terus menggunakan kudanya bersama dengan dua sahabatnya itu mengejar kepada perempuan tersebut untuk mengambil dan merampas surat itu daripada perempuan yang membawa surat untuk orang Quraisy. Maka Sayyidina Ali ketika berjumpa dengan perempuan itu ditanya, mana Alkitab, yakni surat yang kamu bawa? Dia kata, surat yang mana? Yakni perempuan itu tidak mengaku. Dicari di barangan tempat yang dia bawa tak dijumpai. Maka mereka hampir hampa untuk kembali ke kota Madinah dengan tidak membawa surat. Kata Sayyidina Ali mengatakan, tidak mungkin Rasulullah akan memberitahukan kepada kita perkara yang tak wujud. Mesti surat itu ada kepada perempuan tersebut, tapi disembunyikan yang kita tak tahu.
Kata Sayyidina Ali mengatakan kepada perempuan itu, kamu bagi surat itu elok-elok atau aku akan telanjangi kepada kamu untuk aku cari surat yang kamu bawa. Maka ketika diancam demikian oleh Sayyidina Ali, barulah perempuan itu takut untuk dilakukan demikian kepadanya. Maka perempuan itu pada akhirnya mengatakan kepada 3 orang itu, kamu berpaling semua sana, yakni tak boleh tengok, sebab disimpan surat itu di tempat yang tidak dijangka sesiapapun mencarinya akan mendapati di tempat itu. Barulah surat itu dikeluarkan dan diserahkan kepada Sayyidina Ali dan dibawa oleh Sayyidina Ali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barulah baginda Rasulullah memanggil kepada Hatib bin Abi Balta'ah dan menanyakan, apa gerangan yang kamu lakukan ini wahai Hatib? Hatib bin Abi Balta'ah pada waktu itu memberitahukan, ya Rasulullah, jangan tuan terburu-buru menghukum kepada saya. Saya tidak keluar daripada agama yang saya yakini kepada engkau, yakni kepada Rasulullah. Saya bukan melakukan perkara ini karena kufur, bukan melakukan perkara ini karena untuk membantu kaum musyrikin Quraisy. Tidak sama sekali wahai Rasulullah. Akan tetapi, kata Hatib bin Abi Balta'ah, saya sedar bahwasanya di kota Mekah saya ada family di situ, keluarga saya, yang saya tidak tahu apa yang akan berlaku kepada mereka bila mana kamu datang ke kota Mekah dan akan berlaku perkara peperangan dan pertumpahan darah di sana. Saya sangat sayangkan kepada ahli keluarga saya dan saya ingin menyampaikan berita ini kepada orang-orang Quraisy supaya mereka melihat kalau saya berjasa kepada mereka dengan memberitahukan informasi ini, yang dengan apa yang saya lakukan yang merupakan jasa daripada saya kepada orang-orang Quraisy akan menjaga ahli keluarga saya di Mekah. Itu saja saya punya maksud. Demikian kata Hatib bin Abi Balta'ah, yakni tujuannya adalah ingin berbuat ihsan kepada orang Quraisy demi untuk agar supaya ahli keluarganya dijaga oleh orang-orang Quraisy, sebab ihsan Hatib kepada orang-orang Quraisy. Walaupun ini perkara adalah memang perkara yang salah dilakukan dan itu disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berada di sampingnya berbicara kepada Hatib bin Abi Balta'ah dan dihadiri oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, da'ni adrib unuqa hadzal munafiq. Ya Rasulullah, biarkan saya penggal kepala munafik ini. Kata Sayyidina Umar mengatakan kepada Rasulullah, ingin membunuh kepada Hatib bin Abi Balta'ah yang membuka rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang Quraisy. Maka baginda Rasulullah menjawab kepada Sayyidina Umar, innahu qad syahida badran. Wahai Umar, itu Hatib adalah salah seorang yang hadir dalam peperangan Badar. Wa ma yudrika la'alla Allah ittala 'ala man syahida badrin faqal i'malu ma syi'tum qad ghafartu lakum. Apa tahukah kamu, kata Rasulullah, bahwasanya Allah Maha mengetahui akan apa yang dilakukan oleh orang-orang yang hadir dalam peperangan Badar. Pada masa yang sama Allah memberitahukan kepada Rasulullah untuk disampaikan kepada mereka orang-orang yang hadir dalam peperangan Badar, i'malu ma syi'tum, berbuatlah kamu apa saja, sesungguhnya Allah sudah mengampunkan dosa kamu. Mungkin saja, yakni maksud daripada apa disampaikan oleh Rasulullah, apa yang dilakukan oleh Hatib bin Abi Balta'ah ini adalah perkara yang sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah pun menjanjikan kepada orang-orang yang hadir dalam peperangan Badar untuk diampunkan dosanya. Apa saja yang dilakukan, mungkin saja Hatib bin Abi Balta'ah yang juga termasuk hadir dalam peperangan Badar, dan perbuatannya saat ini sudah pun diketahui oleh Allah sebelum ini, dan pun sudah pun diampunkan terlebih dahulu oleh Allah sebelum perbuatan itu dilakukan. Demikian Rasulullah SAW memberikan jawaban kepada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warda, yang pada kejadian ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'anul Karim atau ayatnya, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru
bima ja'akum minal haq, sampai akhir daripada ayat yang insyaallah pada kelas yang akan datang kita akan kupas sedikit banyak berkenaan dengan ayat itu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala mengisahkan dan menegur kepada Hatib bin Abi Balta'ah yang membuka rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi pada masa yang sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan keuzuran kepadanya. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, moga-moga apa yang kita telah dengarkan bersama berkenaan dengan pembebasan kota Mekah mendapatkan manfaat insyaallah dan penghayatan, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita peluang untuk mendengarkan teladan Rasulullah dalam pembebasan kota Mekah pada siri yang akan datang insyaallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.